RPN Radio Philippines Network Radio Ronda DCKI Media Member kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras sa Radyo DCKI alas 11 nin pagka-aga. Ang oras na ini darapo sa indukan na mga minasunod ako Bicol Party List. Siringman po kan Lucena Electrical Supply na yaon po dyan sa sentro kan Iriga. Asin mismong katahid kan na Barangay Hall kan San Francisco Sudad po kan Iriga. At CIS Party List ni Honorable Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr. Kandidato para alkalde kan Sudad po kan Iriga. Kagawad Kelwin Bonibi kan Iriga. Mr. Rolando Pentecostes nagbabalik na konsyal kan Nabanuan kan Nabwa, Camarines Sur. Meron mga tugang maray na pagkaaga sa Sinlupugabos, aldaw kita ngunyanin na Biyernes, pitsa 29 kan na bulan na Marso. Ngunyan po, siyempre, enot na aldaw, enot na salbo kan na pilihan sa pagka-local position. Kaya ba ko sa lado technical paling Tony Aguilar, si Ringman si Kuya Rodel Cesar. Duman na sa ibong si James Uco, dangan na si paling Tony Saison. Ako po ang nasalo po amigo sa radyo si Mar Baroga. Nagpapabot ka sa induning magayagayang pagka-morning sa satuyang mga tagapagantabay, mga negosyante dyan sa laukan na merkado publiko. Kadakol daw dyan yung mga kandidato, no, nagpaparapasyal sa Indo, nangangabrasa, nagpapabisto, asin ang iba, nangangampanya na. Tapos ng mga kampanya ngunya na aldaw, ngunya na pitsa 29. Kaya ini po, ang enot na sanbukan na pangangampanya kan mga kandidato. Yaon po dyan sa sentro, ang nagrupo rin da Nonocoy Alpilor, aspirante para alkalde kan Sudadin Iriga, and one team Kamsur. Anibaban, iguanin motorcade. Nagka-motorcade ang ibano. Kanya-kanyang pakulo. Kasubago mantang pasiring kita dito sa Iriga, ang grupo kan mga independent candidate sa panginginot ng aspirante para alkalde. Sa bahagi ni Junjun Soredia, kandidato para vice president,
Vice Alcalde kan na Banwanin Batu. Nangampanyan nun, motorcade. Kanya-kanyang pakulo, may kukuyan na regalo, may mga dulce, tinapay, shampoo, asin iba pa. Nga po ta nasisilaw sa sobrang liwanag. Kapag magtindog kita, o kung bakuman magtitig sa liwanag, karog kan pagtitig sa sandang, pwede ining makaraot, asin makasulod. Kan sa tuyang mata. Mahapdi ini sa mata, asin pwede ka mong mabuta ka ini. Sa sarong banda, kay puwan niya to ang bastanting liwanag para makahiling ang mga bagay-bagay. Alagad kung sobraman sa liwanag, may maraot na epekto ini. Kaya ang iba kung nagbibitsa po, nagdadaranin sunglasses. Yuman po yan ang kaipuan tangon yan na medyo mainit. Mapdi sa mata pag medyo dahil kita sunglasses no. Makulog ka sa mata asin makulog man sa payo. Ani kadua, kapag nagiling kita sa matinding liwanag, pwedeng masulo ang kornea na nasa hapubangan kan mata. Sa kaluyan, pati kan retina na nasa likod kan mata, ang pwedeng maapektuhan man. Para po mapangatamanan ang sa imong mata, asin pagiling, sundon po ang mga minasunod. Dahil magiling sa saldan, asin sa matinding liwanag. Kung maluwas na may araruman na saldan, magkasulot ng sunglass o kopya para mabawasan ang liwanag. Piliun ang sunglasses na may proteksyon sa sendong mga mata. Ikatulo, maski ang matinding liwanag na naggigikan sa telebisyon, computer, cellphone, at iPad, posibleng mag-crear kan pangungulog kan mata. Bawasan ang liwanag muna bago maggamit ang mga ini. Pero matugang sa satuyang eras na informasyon, hindi po sa satuyang pag-iribanan, may mga bagay-bagay na pwede kitang kakanon na maray sa satuyang pandawas. Maray na bulong para sa tuyang puso. Magkakankan mapupula para sa puso. Prutas man o gulay. Sigun po sa American Heart Association, para mapangatamanan niya to ang sa tuyang puso, magkakaan magpulang pagkakaan. Ano po ini? Akan pulang ubas. Ang pulang ubas may dara na karahayan para sa tuyang
lawas asin puso. Sigon sa mga pag-aaral, ang ubas nagpapalangkaw kan sa tuyang good cholesterol. Pinupugulan kay ni ang pagbibilog kan kahilangan sa dugo para dahil mabara ang sa tuyang ugat. Sigon sa mga eksperto, mas masustansya ang napula o itong na ubas kumpara sa puti o berdeng ubas. Dahil lang magkakan kan sobrang takol o dita ini nagkapapataba man. Lalo-lalo na itong mga gustong mag-sexy. Dahil sobrang pagkakan kan mga pulang prutas. Dahil ni kuda nakakapag pataba. Dahil ikrear na kita mag-sexy. Ang pulang mansanas, ang red apples, analangkaw sa K13. Sigon sa pag-aaral ng mga taong nagkakakan one apple a day, arog ni Manoy Chardy, mas nakakaiwas sa cancer, sa baga, at hindi pa pang mga kelang. Ang kublit, ang ubak, kan mansanas, may pektin na nagpapababaan sa level kan bad cholesterol nin 16%, kaya marayni sa satuyang puso. Dahil lang pakasubra, no? Ikatulo, ang red wine, aba na kamahal. Nagpapara, mahal sa niya, Kuya Charlie, ang tuyang papaabot sa tuyang mga tagapagantaba. Ang red wine ay gibo sa ubas. As in may dala na resveratrol na nagpapalangkaw kan sa tuyang good cholesterol. As in, pinapababa ang bad cholesterol. Luway-luway po sana ang pag-inom kan alak. Ang mga lalaki ang pwedeng mag-inom ng 2 saralit na baso, asin ang mga babae man ang pwedeng mag-inom ng saro na salit na baso sa lambang aldaw. Ulit mas maniwang kamo kay mas madali na mapurat ang mga babae kumpara sa mga lalaki. Uy, ang kamatis, tomato, o ketchup. Ang kamatis, ang mayaman man sa antioxidant na pinapakusog kan antioxidant. Kadakol na pag-aadal ang nagpapatunay na ang pagkakan kamatis o nagkakanin ketchup nagpapababa kan sansang magkaigwaning hilang sa puso. Kaya ani ba dapat magkakaan kay pero dahil bang pagkadakot pag nasubran na lain ng ano po kay tuwan katamtaman sa lahat. Meron mga tugang kami po mabwenta uruatsan kan sa muyang pag-atod din mga informasyon pagkatapos na po
kan anak buhay. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabuhi sa Romeo, alagad ang pagkagandaan sigurado. Sa pagdatungan sa tuyang kamutusan, kita naghahanap ng magkakadaman. An A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, mananaguman niya po, unpa kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonating presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, madalit sa naghanapon, ang main office, Yaon San Miguel, Nahuac, Camarines Sur. Igwani mga branches sa Santo Domingo, asin Pinapatan, Nahuac, asin sa Manuan, Campili, Provincia ng Camarines Sur. Pinamamahalaan sin pagsasabir ng the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal ng NBI Manila. Sa Romana license in Balmer with license number 749. Ang Vega Funeral Services, Ula Coronaria Maestrado, bukas 24 oras, 1910. Table and chairs and water dispenser. Pwede silang kapudahan kung i-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 09 Nonokoy! 237-4122. La Coronaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Ayaw ba rin? Nonokoy! Ito ka saan? Sirlin, may barang ulo. Sirlin. Ayan. Cheerleader? Nonokoy magkaya anak ko. Kasi na nag-kids. Now I want all of you to sing with me. Teacher John, Teacher John, Teacher John for good. Yes, Teacher John, Teacher John, Teacher John for good. Why is Teacher John special? Marhay na maestra. Teacher John, marhay na amiga. Teacher John, marhay na magura. Teacher John, marhay na esposa. Teacher John, Teacher John, Teacher John, Teacher John for good. Teacher John, Teacher John, Teacher John for good. Teacher John for good. Mura at di kalidad ng salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Sa modernong panahon ko diyan, sa oras ng pagpapados asin pangangaki, nganing makasiguro ang sa inyong ina asin umboy na daing mamugtak sa katibaan, ipagtiwala ini sa marhay na kamot na may kabatiran sa mga nagpapados asin pagpapaaki. Pasyaran, Malaya Line-In Clinic. Malaya Line-In Clinic may prenatal services, delivery care services, normal or spontaneous delivery, postnatal delivery as in family planning counseling services. Igwasindanin mga pills, IUD, DMPA, condom as in implanon. Igwaman sila ni newborn baby screening,
metabolic screening as in hearing test, by immunization services, breastfeeding program, nebulization services, as in screening sa cervical cancers, as in ear piercing services. Daitabig paglingawan, pasiguruhon ang buhay kan mga ina, asin umboy, tarahon ini sa Malaya Lying-in Clinic sa Santo Domingo, Iriga City. Para sa mga dagdag na detalles, apunan sana ang telephone number 0542-060516 o kaya sa cellphone number 0947-329-7014 o kaya kaulayon si Barangay Kagawan, Estelita Potencio Malaya, registered midwife, Malaya Lying-in Clinic. Mga manoy, mga manay, sa panahon mo niyan, aram ta na kung isa'y ang lakol na natabangan. Ang Ako Bicol Party List, sa rong dekada na nagsiservis sa pulya. May konkretong mga programa sa edukasyon, salud, kabuhayan, infrastruktura, agrikultura. Kaya sa isa pa, so dati sana, diretso na kita sa 141 sa Malota. Ako Bicol! Ako Bicol Party List, kakabang na, kasunod pa. This political ad paid for by Ako Bicol Party List, second floor, Embarcadero de Legazpi, Future Productions, City. Mga tuga, yaon na si Kerwin Gunowon Mirando Bolivar, kasyudad kang Iriga, tulpol as indikado pagserbi. Sa Iriga, ikaw ang bago naming karamay, tuloy serbisyo sa aming iaalay. Si Kerwin Mirando Bonnevi, sa tukso ng Iriga, siya ay aming pida. Tandaan, sa siyudad ni Iriga, Kerwin Gunowon Mirando Bolivar na kita. Good news! Sa mga gustong mag-abroad, ang CSB International Placement Agency Incorporated with POEA license number 143-LB-050416-R nangangaipo din mga domestic helpers bound to Qatar, Kuwait, Oman, and Malaysia. Qualifications must be 23 to 43 years old, female only, single or married, first-timer or ex-abroad, elementary, high school, or college level, can speak and understand English, hardworking, trustworthy, and honest, knows all around household works, willing to go abroad, free accommodation in Manila, full medical and final medical, food, passport, ticket going to Manila. The CSB International Placement Agency offers $400 salary, no salary deduction, no placement fee, no fees to be collected. For inquiry, please text or call Miss Jennifer at 0975-4312-544. So apply now. Beware of illegal recruiters. Schedule for special recruitment activities March 27 and 28, 2019. Peso Office, Municipal Lobby, Nabwa, Camarines Sur, March 29 and April 1, 2019. Peso Office, Municipal Hall, Baaw, Camarines Sur, April 2 and 3, 2019. Peso Office, Municipal Hall, Pulangi, Albay, April 4 and 5, 2019. Peso Office, Iriga City Hall, Iriga City, Camarines Sur. Number 54. Ating iboto. Number 54. Ang probinsyano. Ang probinsyano. Number 54. Sa balutan mo. Ang probinsyano. Iboto. Ang probinsyano party list. Probinsyano. Ang probinsyano. Number 54, ang probinsyano party list, iboto. Number 54, ang probinsyano. Naglilingkod araw-araw sa Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang kita ay ikaw. Ang lista, magsasama. Kahit ang pangtrabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano. Number 54, sa balutan mo. Ang
Probinsyano party list. Probinsyano, ang probinsyano. Number 54. Ang probinsyano party list. Ang iboto. Number 54. Ang probinsyano. Ang probinsyano party list. Mga kababayan ng taga-Iliga City, ating pong iboto bilang alkalde ng ating bayan, Emmanuel Nonocoy Alpinor Jr., ang tunay na may malasakit, paninindigan, at may magandang plano sa ating bayan. Siya ba ang iboto natin? Nonocoy Alpinor, siya'y kakampi natin. Magaling na kita, laging maaasahan sa serbisyo ay tapat. Kanyang mga patunayan, matulungan ng lahat. Dahil siya'y masipag, tulong sa lahat. Kaya wala nang mahanapin, dapat lang iboto natin. Dahil ikaw lang ang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpinor bilang mayor. Ikaw lang ang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpinor bilang mayor. May paninindigan, aksyon agad sa kanyang nasasakupan. Okay, bilang puro salita, marami na siyang nagawa. Di kanya katalikuran ng lahat haharapin. Dahil siya'y masipag, tulong sa lahat. Kaya wala nang mahanapin, dapat lang iboto natin. Dahil ikaw lang ang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpinor bilang mayor. Ikaw lang ang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpinor bilang mayor. Kaya ngayon, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Emmanuel Nonocoy Alpinor Jr., number 1 sa balota. Siya po ang magtatayo ng kauna-unang People Council ng Iliga City. May boses ang lahat, bata, matanda, senior citizen, mag-asawa, estudyante, kahit ano ka pa, may boses ka. Isang beses ka na lang pipila sa loob ng 3 taon para sa prangkisa ng inyong tricycle. Kaya kung gusto mo ng tunay na pagbabago, ito na ang tamang panahon. Kaya sa darating na halalan, huwag natin kalimutan. Number 1 sa balota, Emmanuel Nonocoy Alpinor Jr. Maraming salamat po sa inyong tunay na suporta. Ikaw na lang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpinor bilang mayor. Ikaw na lang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpinor bilang mayor. Ikaw na lang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpinor bilang mayor. Ikaw na lang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpinor bilang mayor. Pero matugang 26 minutos, makalis na po ang alas 11. Thank po sa tuya pong pag-iribanan. Good morning, Ares. Good morning sa mga parapadyak. Uy, itong nagkakayod. Para po iwas ingal, tamang pag-angus, tamang pag-angus may tabang sa hilang kanbaga, asin asma. Aramon an pampakusog kan lawas, makakatabang sa tamang pag-angus, lalong-lalo kung kita pa ang dahil ka na ng telepono pa rin. Kung ka mo medyo nababagalan ka na sa itong paghamos, pagkatapos sa sobraan na
namamatian nindong kapagalan, mas maray po kayan magpakonsulta na sa doktor. Bako, tanganing amay pa, maraman na ang sendong mga kamatian. Pero mga tugang inabot pa kita ni na tamang oras kan sa tuyang pamamaaram para niya ko sa lado teknikal si Pading Tony Aguilar with Kuya Rodel Cesar. Duman na sa ibong si James Puco at ay si Lindon Turalyo na pala with Pading Tony Saison. Sorry, engineer. Una ko na adik ka lang nilibay. Ngayon po si Mar Baroga, salamat kansendo pong pagantaman. No. Pero mga tugang sa oras na yun, kung muna kitang resibo na informasyon at isa sa tuyang kaibanan si Paling Pilit para sila. Paling Pilit para na agad tabi, please kami. Salamat sabi Paling good morning sa mga karat-sabay. Considering opening na kampanya, opening salvo. Paano? Ang mga politiko kung anong mga pakulo, mga jingle, Amo. mga bigan, sabi ko kaya Sabi sa mga taga-boto, grabe nga ang bubuan. namulong-tulong kung anong pagpaparabuting niya sa mga barangay. Yan ang minsan at mga sa barangay niya suya sa mga jingle kung ano para promesa ng mga politiko na dahil man ang utok, para ito na utok. Niya po talagang iba na ang mentalidad at mga namamanuan mo niyan. Isipan na lang ang mga butante kung anong makukuha sa politiko. Pag mayong nakukuha sa politiko, lamang magbutas, ang bulsa labot, ay talagang soyado ang mga butante ko niya na mga panahon. Pero yan sa... Dapat mo niya na panahon bago kang boksingero. Nagpapanahon, kaya at samantalahon man sa mga butante na iniingan panahon na maglulutan ka nila. Kung nga na man daw kaya sabi ng mga butante, ilay ka sa politiko. Kahit ito kaya kinagatabangan din ka po, tapos nga mo yan na kadipicil na ngayon dito na kaulay. Sa minsan kaya ako po. Nagdudulag na. Pagkatapos sa election po, wala na masama ako po ang mga butante. Dahil nasunod kaya ng mga politiko, bayan na po. Lalo na kaya, ang kaisipan ng mga politiko man yan, pagpalito ko naman talaga nga pag-serving, pag-bakal ka ng butante. Ayan ang kaisipan sabi, karoon daw pa, kasi ito mga politiko. Kaya magpapasulat mga butante kung talaga dinudubugan mga politiko. Siyempre, hindi man ang panahon na makabawi-bawi man na mga butante sa mga politiko. Tama. Kaya paminsan-minsan dalawang tulong taon, halimbawa sa raw kang marilig,
ay pagkakataon niya para makabawi-bawi man lamang sa ito. Halimbawa, sa sarong barangay, sa masakit kaya nga, nagralaban-laban. Nagsasaraw man sila yung pamilya, taribay-ribay, tapos nga, magkakalaban sa mga pamilya. Yan na difícil sa dalagan ka na politika digdi sa tuyang nasyon. May nakaulay nga na kung sarong alam daw na opisyal na gobyerno, digdi sa Siyudad Iriga, dapat yan may qualification, malinig at background, dapat nga dahil makalusot na kung masakit yan, mapasaro mo na din feel na dapat ma-aprobahan yan. Pero ang pinaka-support kaya yan, sabi karon naman, hindi dynasty bill, yan number 1 na dapat aprobahan sa Kongreso. Dayan ma-aprobaran? Kaya maliligis. Oo, kaya ako yan maliligis. Bakon maliligis? Sa iski nga na halimbawa, iski na ikaw pwedeng magkandidato kung grabe yan connection mo sa mga politiko. Talagang itong halimbawa may mga kapamilya ka sa darong barangay. Kaya ka pwede magkandidato ng iski chairman. Kung ang problema man sabi, karoon na markat mga iski, ginagamit ka mga darakulang politiko. Tama. Ano ang kalisod sa tuyang nasyon kung terming araw ka ng sistema, nalagat ka politika digkita sa tuyang nasyon na itong mga hobinis, ginagamit ka na darakulang politiko para sa sindang kagustuhan na sinda mag-rainar sa sarong lugar. Hindi na dapat imendaran ka sa tuyang konstitusyon itong lay na bitsa mga nagsiserve sa gobyerno na dapat kung may mga koleksyon ka, may mga kapamilya kang politiko, kung man lang, limitaran sa itong mga politiko, kung halos gabos sarong pamilya, sa sarong lugar, yun ang gustong mag-rainar. Hinala masakit kaya digdi sa tuyang nasyon sabi karon naman talagang ang dynasty bill dapat ma-aprobaran. Talagang yan pwedeng makaresolver sa aning mapakaray ang dalaga ng sistema sa tuyang gobyerno. Yan sa mga dapat asikasuhon kan sa tuyang mga congressman na masakit man yan na ma-aprobaran sa sinda mismo apektado sinambit na bagay. Sinda magkakaula. Pag-abot ka na eleksyon, wala na eleksyon, sinda maula. Pag inaprobaran na dynasty bill na itong anti-dynasty bill na pinagsusulong sa Kongreso. Kaya talagang masakit na pag-asento ka na sa tuyang nasyon, pagkod na ang mga nakatukaw sa pwesto sa sarong lugar, sarong pamilya sana. So, dapat buman. Sa tuyang padik ko yan, mayo man yung nagkandidato ng third party. Anong third party sabi? Itong ikatulong kandidato. Itong third degree. Yan. Consanguinity. Talagang masakit yan. Good morning, Palanki, dating Kayan Sergeant na Philippine Air Force, retired. Na yan digdi sa Antipolo na buwang Camarinesor, si Alex Celeste. Salamat dyan. Siya din naman si Philip Maracera, RPN, Radio Randa. Report! Pero matugang salamat Karundang Philip. Paparam na po kita. Nakaibanan sa laro technical pading Tony Aguilar. Ini po si Barbaroga. Salamat kan sa dukong pagkantamay. Bye-bye na. Ang pinaka-enot sa ringkunada. Buon kay to sa likod mo niyan.
minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga baneta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maumang kairiba at madya na. RDN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iliga, member kapisanan ng mga broadcasting ng Pilipinas. Membro sa KBP, ang tamang oras alas 11:20 o 20 minutos bago mag alas 12 ng pagkunto. Radyo Ronda Newswatch. Radyo Ronda Newswatch. Maray naga Bicolandia, maray naga Rinconada. Uwi na po ang sa tuyang pagbabareta. Ngunyan daw na inikan na Biyernes. Kanya-kanyang pakulo ang ginigibo kan mga kandidato sa local posisyon po na alkalde, vice-alkalde asin mga kagawad. Ini ang nanutaran ngunya na pagkaga na kung nasa iniman ang enot na salbo o arangkada kan na pangampanyakan mga local posisyon. Ang anisa ng kagatuon kan mga butante, nagkakanya-kanya sindang estilo tangani silang maging mogma ang mga butante sa rinman na lugar digdi sa tuyang lugar. Sa sunod kan Iriga, nangampanya sa laog kan merkado publiko ang one team o team 1 Iriga sa Pangilot kan mayoralty candidate na si Nonokoy Albelor. Karibanan ang bilog na ticket na kung nasayin na sinusuyod kani ang mga partinda sa loob kan na merkado publiko kan syudad. Iba pa mga detalles kan aldaw, pag-inkaminar kan na Commission on Election COMELEC ang mga kandidato na partisiparan ang ilalansar na debate na pinanginutan na sa pagpapuon kan kampanya sa local position. Ang siring na bagay panganing maraman kan mga butante kung ano ang nasendang pangako pagkasinda ang makaloob sa konseyo kan sa tuyang banwaan o syudad, probinsya man o kongreso. Iba pa mga detalles kan mga baleta pinaghirumduman kan na Commission on Election na dahil basta magbaklas kan mga pinagtutubudan campaign poster ang napubliko kasabay kan opisyal na pagkapupuon kan na pangampanya kan mga nagdadaraga na kandidato sa local level ngunyan aldaw. Ini maski na maigpit pang ipinagpapatubkan ko malik ang sendang oplan baklas sa mga camping posters asin iba pang materialis na dahil tama ang sukol asin dahil nakabugtag sa common poster area. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez, maski si Say ang pwedeng subot magtanggal kan illegal camping poster, alagad may bitindang ipinapa-advise sa asin pinaparam sa sendang opisina ang silang bitang dakdang para masinda na mismo ang magtanggal kay
Iba pa mga detalles kan sa tuyang mga baretakan aldaw ngunya na Biyernes sa pagpupuon kan sinambit ng pangampanya kan mga kandidato sa lokal na pwesto. Sinabi kan sarong opisyal kan barangay na dapat sunodon kan mga kandidato ang pinagbubot kan komisyon ang eleksyon na dapat sa tamang lugar asin tamang sukol kan sendang mga material tanganing dahil magkagwa ni na problema. At yan, mabalik kami, kuya mo na. Meron ka nasaksihan na kriminalidad, pagbigayan ang magkat sa may otoridad, meron kang abilidad, Linya or Bon Taduran. Public Service Lady, Tatak Tulfo, taga Irigadi, Certified Bicolano, Kisay Pakika, Mayo ng iba, Wara ng iba. Nandiyan ang tulpo, huwag gabay mo sa dilim, kasama maaasahan sa mga libag-libig, dapat maging alerto, balasan ng paninig, marami kahasandaan ang may balat na maitan, kaya dapat CIS Party List para sa mga inapi. 101 sa balota. At CIS Party List. Pagkakataon sa puso mo, kailangan niya ang tulong ko. Yan ang ating dapat gawin. Sino bang aasahan? Sino ba ang matutulong ko? Di ba tayo lang? CIS. Tayo lang. Political advertisement paid for at CIS Unit B 34, Surgeon Esguerra Avenue, Barangay South Triangle, Quezon City. Sermanin Noblea, sa tuyang katungan, Sermanin Noblea, madaling lulukon si Sermanin Noblea, mabuot asin matinabang, daing kinikilingan, Sermanin Noblea, matulog sa mga bubeng, madudulukan maski sa Futuro ang perming iniisip, sana naman wak may malasakit, serbisyo publiko, serbisyong maninoble, serbisyong maninoble, matanas para sa pagpadagos ng pag-asenso, kinmaninoble na, sermaninoble yan. Sa tuyang katungan, Sermanin Noblea, madaling lulukon si Sermanin Noblea, mabuot asin matinabang, daing kinikilingan, Sermanin Noblea. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at manalangin. Walang makapagpipigil dito. Bayaran man tayo. Ganyan din sana tayo sa pagboto. Pagkat kung tutuusin, ang bawat boto ay pangarap mo bumuti ang buhay. Ang bawat boto ay dalangin na sana'y magkaroon tayo ng mga leader na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Di ba't sila ang tutularan ng ating mga anak? Paghandaan natin ang darating na eleksyon. Mag-volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y serbisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. A public service message from PPCRV and this station. Announcement. The CSB International Placement Agency Incorporated with POEA license number 143-LB-050416-R is urgently needed. General scope nurses bound to Qatar can be deployed in 45 days if fit to work and with complete documents. No processing fee to be collected. Salary offers 3,500 Qatar Riyal plus 300 Qatar Riyal food allowances. Qualifications: registered nurse with 2 years experience
as staff nurse in hospital, clinics, and company must have Philippine license. With data flow, ready will be deployed in as fast as 3 weeks. Document with red ribbon ready will be prioritized. Applicants without data flow is welcome to apply. Benefits, minimum of 8 hours duty with overtime pay. Data flow is reimbursable for those who had. Data flow payment is shouldered by the employer once selected. Prometric exam is reimbursable in Qatar. Placement fee is via salary deduction. Transportation and accommodation is provided. Airfare ticket is free. Paid vacation leave after 2 years of contract. For inquiries, please text or call Miss Jennifer at 0975-43-12544. Fast deployment, so apply now. No fees to be collected. Schedule for special recruitment activities, March 27 and 28, 2019. Peso Office, Municipal Lobby, Nabwa, Camarines Sur, March 29 and April 1, 2019. Peso Office, Municipal Hall, Baao, Camarines Sur, April 2 and 3, 2019. Peso Office, Municipal Hall, Pulangi, Albay, April 4 and 5, 2019. Peso Office, Iriga City Hall, Iriga City, Camarines Sur. Beware of illegal recruiters. Radyo Ronda Newswatch. Sa pagpapadagos ka na sa tuyang mga bareta ngunyan, sa lado nasyonal ka na mga bareta ka ng daw, mas pinagting ka na PNP ang operasyon laban sa vote buying, asin man gun ban violation. Kasunod din kan pagkapupuon kan local election campaign ngunyan daw. Sinabi ni National Capital Regional Office Police Office Director Major General Guillermo Liazar na mas mainit ang local campaign kumpara sa national election campaign. Siniguro ni Irizar na mas dudugangan paninda ang pagsagibok kan checkpoint sa sinbilog na Kamanilaan. Dahil man sila magduduwang isip na sendang aristoon ang mga kandidato na nagbabakal ng boto. Iba pa mga detalyes kan na sa tuyang mga bareta ka na daw, inaristo kan mga autoridad ang Chief Executive Officer kan online news site na Rappler na si Maria Riza kaining aga sa Ninoy Aquino International Airport. Katakod ka na sa iyang kasong pagbalga sa anti-dummy law. Sinabata kaduwang female police officer si Rizal makatapos mag-ugpa ini sa main gate o main gateway kan aeroporto bandang alas 7 ng pagkaga sa visa kan warrant of arrest. Kung magrumduman na kinasuwan na sa Pasig City Regional Trial Court, ang veteran journalist asin nagkapa sa mga membro kan 2016 board kan kumpanya sa pinagatuman kan kaso sa Pasig RTC. Inakusaran ni Senior Assistant City Prosecutor Randy Esteban na sindarisa asin anong na iba pa na nagpapatugot sa banyagang kumpanyang Umidyard Network Fund na magdaog sa operasyon kan Rappler sa pagikan na pag-issue kan Philippine Depository Receipt sa investment firm kan 2015. Iba pa mga detalles kan mga bareta kanal daw, dagos ng pigtunaw ni Presidente Rodrigo Duterte ang Road Board. Ini matapos sa pirmahan ni Presidente Duterte ang Republic Act 11239
kahit itong Marso 8 na nagtutunaw sa sinambitang konseyo. Katako din na ang kuwatang nakolektakan road board gikan sa road user tax base sa ipig nakapalaman kan bagong lay na ibabalik sa National Treasury sa rarong kan na sarong special account. Pinagsuguman kan lay ang mga sekretaryo kan departamento o kay Department of Budget and Management, Department of Public Works and Highways, as in Department of Transportation na ipautop ang gabos ng kinakakuan pag-amyenda sa sistema ng palisiya as in lakdang kan silambit ng bay. Ang mga empleyado naman na maapektaran sa buwag kan road board ani lilipat sa DPWH partikular ang mga kwalipikado asin kapuan kan departamento para man sa mga dai may lipat sa DPWH. Tatawan man sindakan na separation pay kasunod kan day ang mga para retiro naman na empleyado tutugutan ng mga pag-retiro asin na makakaresibinin magkakanigong retirement benefits na sigun sa day. Sa satuyang pareta sa luwas ka na satuyang nasyon, aros sa 15 katao ang gadan sa pagbuag sa sarong kutsaranis sa mga hotels asin restaurant duman sa Sumaria. Ang pagsabog na ini ang nangyari sa Makaaki Mukawana na naging rason kan pagkaraot kan mga katarayan na building pati na ang paggabat kan na trapiko. Sigon sarong witness na kailinin na 18 lawas na pinagtutubudan biktima kan sinambit ng pagbuwag. Hanggang ngunyan, mayo pa man giraray uminaako sa nangyaring pagsabog. Naging na regular na target na ang Mogadishu na al-Sudad sarong Al-Qaeda affiliated group na haloy naman na nakakaraban kan gobyerno. Hasta sa ngunyan, padagos mang giraray investigasyon kan mga autoridad sa tunay na may sala sa insidente. Sa satuyang mga baleta sa lado ni Nakarawat, desidido ang American TV reporter na si Jenny Suasi na sa kataning kaso si Bulgarian heavyweight Kubrat Pulit. Ini uli sa bigla na paghadok kini asin pagkapot kan sa iyang masila na party kan sa iyang lawas matapos na ining ma-interview. Nagkasulat na ang biktima na pigibanan ni Gloria Raquel Alfred sa American Women's Rights Attorney sa California State Athletic Commission para matawanin kapadusan ang 37 anyos na boksingero. Sumunod saman ang boksingero at sinabing kami ko niya ang reporter asin ang gilibo niya ng pagado Mayo nin Malaysia.
Matugang nga sinupunan tabayanan ang nakatiripunan ka na sa tuyang pagpapareta ngunyanal daw na inikan na Biyernes. Salado teknikal si Pading Tony Aguilar with Kuya Rodel Cesar. Duman na sa ibong si Engineer Dindon Toralio with Pading Tony Saison. Ngayon po, ang nasinupong nakaibanan sa pagkatod ng mga bareta. Ako po si Mar Baroga, salamat kan na sentupong pagantabay sa Radyo Ronda Newswatch. Radyo Ronda Newswatch.